Sekali lagi Angkatan Bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan kepada pasukan lawannya untuk bisa beroperasi dengan bebas. Terbukti dalam sebuah video yang ramai beredar di Telegram pada Sabtu 10 Februari 2024. Tidak tanggung-tanggung Angkatan Bersenjata Rusia menyerang kelompok militer Ukraina dari segala arah. Dapat dilihat dengan jelas serangan yang dilayangkan Rusia membuat kelompok militer Ukraina kewalahan. Disebutkan dalam narasi unggahan, awak dari Brigade Kelima Rusia bergerak maju ke arah Krasnogorsk, Georgiev dengan dukungan artileri D-20, senjata kaliber 152 mm terlihat berhasil mengenai musuh. Hasilnya, ledakan dahsyat terekam jelas dalam video. С города Днепропетровска. В 2014 году приехал сюда. Мне не очень понравилось, что у нас в стране происходит. Пришлось что-то решать, выбирать сторону, так сказать. Если серьезно, хотите идти служить, идите служите, не бойтесь ничего. Выполняйте приказы командиров, слушайте, что вокруг происходит. Слушайте небо. Когда летит, хорошо слышно, надо. Обращайте внимание на выходы. Сегодня будем наносить огневое поражение от Красногоровки. Поддерживаем Марьинка наша, тут дальше Красногоровка, Георгиевка. Орудие! Прием! Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.